Dominus. Fortitudo labiis suae et protector salutarium Christi sui est. Salvum fac, populum tuum, Domine, et benedic hereditati tuae, et rege eos usque in saeculum. Ad te, Domine, clamabo, Deus meus, ne sileas a me. Ne quando taceas a me, et assimilabo descendentibus in lacum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dominus, fortitudo plebis suae, et protector salutarium Christi sui est. Salvum fac, populum tuum, Domine, et benedic hereditati tuae, et rege